Duarbaguri 26 constituency Kapardo kai Phulang so mateka Koljana long inut kalitang rowerong hangapan pang tek tet tum apran armut tikang det bangso ajok solang do karbia rat atum sitami ning dupik pensidolo bangso alam sitami karbiang long Women Justice Forum Bukazan District Committee dun mai phim pudang terang pila pen area sangho tum pen chitong dum si kisung ki phowek ahem tun aktumapan aning pathe tikang lo Lapen Women Justice Forum Bukazan District Committee dun mai pen KAC Kachari abang pu CM Dr. Tuliram long hang lapen tim karbiang long atumapan kachuning ripon ke lapuin lom karita ruwe long hang apran karmut tikang det abang pu apan kinep kang nang palong pe meji apan cherap dun bek thalapen ahok akang sai pi bek nang zina pen kisung ge phowek ahem tun atumapan stami KAC pen kerap thedung pinangji busi chuning ripa dopon tangte pherang ke atheng no Women Justice Forum Bukazan District Committee dun mai phi pen kaning se alam le arju tu sinang news desk report karbing long 24/7 news siping lapor abang so kisung long kap ni tum naga chetong long ada si ningduk nene ni tum thanga son pik pajo tikang mo dei sutame si kereng pung korti tu phani itu sining cipathi si roje phantani tum labang so hem to nona homri tho posi labang so kisung along sarkar matangte kethe geding tum phani tum kachuning dikang tung aprang sikela no jitu non hala karitang labang so alang towel ronghang alang li hem asor tum phan kadu kawe nai tum sarkar pe ni se kerap piason te me parti ji athalang itu labang laposona kisung abang ke bang putin na chetong tedate si ni tum setame Women Justice Forum hen pen itu pachini pono nasi si bang putin setame laposona kisung ke bang putin na cingtang tung te pos tai sia ko pai ke lang lopen kopi ko sono ne pa thek malang ni phana planar mut boblo pos la bang ke non pini apor setame ni tum thangta la muka tum si laposon ke pathi ko bang ke ni tum bang ke chini nelang pos abang so kisung mo jitu postmortem la so report jong se long pen la si latum si ke pathi latum se pathi mo la so report jong se long no pulo tang pen etum sitame abang so akisung along pen pothot ke pajok ji matang de la so hok pe justice ke long dia phan ke ni tum sitame arjap thi person etum Women Justice Forum hin sitame ni tum cerap dunji la pen ke cerap dun vekji aposi kado be kado ka be solang do ara doan la pen hamphang asong doan la pen ke party chipu pe pen uram chipu pe pen khai chipu pe pen abang so justice ke long vek je phana bang ke bang putin sitame cerap dun hurnang ji la pen cerap dun vek nai pochin etum Women Justice Forum hin pen etum pothot kado be hamphang asong doan phan sami etum chuning ripon labang ni tumahin basita me ko puthot chisong kunang ko labang ka ho ka justice ke long ya phan labang ke ni tumta unan pe ni tumta sokar hin phasta mi tumta chifai dun ko un ana ja ko pen apne tum sita me central committee so ta me ni tum labang so puthak chi ki chingwai peksi ho ka justice ke long ji phan ke ni tum sita me bachini kon le ko